Tui bála manúic né? Bála manúic óile tor no kiyá loi zargói? Há? Ó bái, tor no kiyá loi zargói? Bála manúic kiyá aijjé? Héndilla bekar hotá no hoiyóre dinnán félai no faribá de niya? Há? Ó bái, añárattú 1500 bosór, 1400 bosór age ain banai diyé de ain asé. Aññí toré ekkán buddí di. Ain banai diyé de Allar foicambore añáráre uggúa ain asé. Híba meliyére, tui zaiyére, toró hók asé no ni? Híbar honó barguló honíki gilé lati mari duñrai de. Lati mari báñgi de. Híbar bútore taile terrorist ói no fare. Mogolla terrorist ói fare, tolla ói no fare. En bekar hotá ar hoiyére honó laf nái. Eçé tuáñra kissú manúic decítta kuwalodde asé. Tuáñra hoóde añára Arkanor, añára hé decítta, ar uin báca, kuwalodde asé, tor bafdadar dua báca. Tuáñrare hé decítta buli hoi, honíkka gosí loiyé de hé nái. Tor bafdadare uddá no lor. Toré no. No buzós? Toré loito buli de añára homi, eçé homi zaitám buli hoi zakka homoitó. Matamati homoitó. Toré de no lor. Hé? Ar hodún aiyére hoódde? Añáttu 15 zon zobin asé. Bácaiyar fua bácaiya. Háiccár fua háicca. 15 zon zobin hottú táile ó bái. Tui uddá héçiyar no. Hé? Tui uddá héçiyar óibo óile tottú eçé baáre aiyér foriyar háiccá kotá hoijjé. Óile corom nái tuáñrattú? Iín ezzone ezzone héndilla gar mari gar mari hoijja tulón baade ar kessú no. Hoijja don baade, matamati don baade ar kessú no. Añárattú 1400 bosór age añáráre ain bani diyé de asé. Tuáñra ziíne wepen gorór, hoijja dór, matamati dór, beggúnottú hók asé. Zodi híbar baár kúle zodi za, híba ain bani diyé de, Allar foigambore añáralla 1400 bosór age. Híbar baár kúle óile tuáñra hoijja goró. Mato, no zani, no fúni, ettó duróttu. Malaysia tái, Indonesia tái, Pakistan tái. Hotá iín barabari noiddo. Nize baade zaiyére só. Tuáñr dóil, híba mozin soler né náki no soler? Híba mozin solile sontras no. Híba mozin solile añárálla kessú óine óibar nái. Ar zodi híba mozin no solile lati mari tuttúra añáttu bañdí diya foré. Tottú no añáttu bañdí diya foré. No buzós? Híba mozin óile matibar kessú nái. Añárattú hono añára nuwa musolman no. Añára bout derir musolman. Añárar bafdada to musolman. Ain mozin. Híba Kuran buwot loi táiballa diyé de no. Híbare sai. Meliyére, híba mozin solibálla. Híba mozin no sole, hítare hoó de sontras. Gaza biyar goré de, yaba biyar goré de, híbare hoó de no. Híbare hoó de sontras, hoó de hítare. Híba duniya yiánor mazé Allar foigambore zin zin mana goijjé, híte híyan zodi goré dóite gile hítare hoó de sontras. Uitare hoó de no. Ar tuttú zodi híba, zare tui hoór, híba zodi yar mozin soille de óite gile, ítare sontras hoó de no. Buijjón né? Hítare héen hoó de no. E zibáye niki íbar hotár baár kúle sole, hítare hoó de. Ela toré tui héndilla zainti buli, aññí hoó de bála manúic, héen hoói no faittí, bála manúic hattú hoó foribó. Ó héçiyar tuáñrare ede cítta no hoódde, híte zodi ago ite añáre ede cítta hoitó, tui héçe zaiyére tíai, hítar huicca óiyére tíaiyére ítare hoití diri. Ítara bála manúic no hoibé, toré de nola. Toré, tui bála de, toré de nola. Toi? Ela uitará háli giyé bála, hóraf manúic en keéngorí hoibi? Toré zodi loito, ítarar foikká tíaiyére hoitó de iín hóraf manúic, étolla nolodde en hoibé tí. Yían toré nolor. Ela uite doddún zobin asé hoódde íte. Híte hoódde ki añáttu doddún zobin asé, 20 dún zobin asé. Añí hoódde endilla tuáñgor hoçé accíl de. Táile toré, tor decót tor zobinot tui aiyé ende no hoór. Hoitó na. No kiyá há? Tui hé de hítta no de. Tui hoódde, añí hé de hítta. Tor hé decór girósse hoódde no. Héen hoilé, toi tui héçe zaga hottú faili? Doddún 20 dún? Há? Óito fare, kuli bec di faijjíli, noóile tabbe gorí bec gorí gorí, uitar hóbor, uitar fua zasé, giya Saudi Arob giyé, uitar fua eén goijjé, itar fua eén goijjé, eén gorí tabbe gorí gorí faijjíli. Yíanolla toré hoddúr zobin bec gorí sói faijjós de ere. Ar noóile to girós honodin keéngorí girós óile tor kiyólla lorar? Duñrar kiyá? Há? Héndilla noó ni bái? Añáráttu 1400 bosór age añáráre Allar nobiye, Allar foigambore añáráre uggúa giya ain boi banai diyé. Híba mozin tuiyó solgói, ar nosoledde ítaró lati mariyére, uzu goríyére iñót an, dairor uore an. Zibáye nosoler híbare dairor uore ana foribó de. Ainor uore ana foribó, rulor uore ana foribó. Yián óilde ham. Arekkán dikkí aijja. Ki hoilé? Gembiya, Bangladecór sorkare uggúa boro ofisare hoódde de asé ekmattoro. Yián zodi Gembiyar ukil íba zodi zite, toi baade zasé, honokká de unukul kul de asé, ki óibo? Rasta ekkán óibo. Noóile rasta óibar nái. Kiyólla? Tuáñrare hé decór noó bóli hoi, ebbere, cúrot tulodi bodda, bodda, tuáñra boro óiya, tuáñra boro óiya de híto, tuáñrare nosá hé decót. Mogó nosá, ebbe honó uggúa, 135 zat asé de héçe bútore, ya 125 zat asé de héçe bútore, honíke nosá tuáñrare. Tui hoódde, yián añár dec hoódde. Ítara nohoór. 125 zat ziín asé, íine honíke nohoór. Hoitó bóli, honó ek dháiye hoitó bóli dó tuáñra zai faittá. Tuáñra noó bóli hoór. Mane, tui ere guzuri guzuri hoijja diyére honó laf nái. Hotá íin nohoís. Uite sontoras, ite hóraf, uite héen héen nogoris. Kuran mozin. Tuiyó solgói. Hítararó zodi nosolaile, nosolile geñi bañai fal lati mari bañai felo. Óine? Ar tui hoódde hítar in Kuran mozin onne yíano saá foribó. Hétolla hían óilde ham. Kiyá añáráttu ain asé. Añára honó ain bói sára manúic noó. Allar toiyari añáráre ain bói asé, añáráre áte áte di giyói. Íba mozin sole ne nosole? Nosolile baijjó. Solile noó. Eçé ar bokaboki gorí laf nái. Mane ite hóraf, ite gom, ite en, ín nohoiyó. Kuran mozin goré né soó. Kuran mozin nogoré hítare, hítare tui sáto nodis, hotó nohois. Yián óilde ham. No buzós? Noóile tuáñra iín oinno, oinno uggúa ain bañdí suza gorón, iín honó hálot nofaribá. Tuáñrattú nize Allar banaiya zibá ain asé, íba mozin soli za foribó, loiyó za foribó. Híba muúntu diyére za foribó. Noóile tuáñra rasta tuwai nofaibá. Zeén Bangladecór dóil óibo, Bangladecór nodehór? Eé? Híba mozin ainno bañdí de soó. Dinor mazé hozonoré baijjá rasta boiçá, sañda loibálla, thiañ loibálla, dhahaiti goríbálla. Híin óibo. Leçaiyar bisar honíkka notáibo. Hétolla obázi ókkole nogoijjó. Uggúa niyontronor uore aá foribó to. Uggúa cúndor. Beggúne moza fa fán, endilla ekkán rastat aá foribó, hían óilde Allar diya Kuran baade eçé honíkka loi zai nofaribó, honé mikká loi zai nofaribó. Hé mozin sole né soó. Hé mozin nosolile ítare báñgi do. Uite cóntoras, ite hóraf, uite báca, ite hé decór noó, hotá ín nohoís. Hé decór tuiyó noó, tuiyó tui buli, tottú decór baár gorí de yían hoittó. Te etolla buzíbolla cesta goró, zanibólla cesta goró. Ain mozin nosolile duk fa. Kiyá? Tuáñttú honnót zaiba de, yían thíkana notáile, tuñí Dheikka ebbar zaiba, Fatáijja ebbar zaiba, Muúmikka ebbar zaiba, héndilla gorí rasta hárai feliba. Ain, e lo mozin za foribó. Lo híba hétolla bañdí de agottú. Agottú lo híba bañdí de, honnót zaibo de yían thíkana foijjonto zai fare fán. Hétolla agottú bana de. Yían Allar diya asé de no ni añárattú? Allar diya Kuran asé de no ni? Híba mozin do. Honíkka kessú hoi no fare fán. Buzí faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.